jaga Rotanpur bisio o jaga gongkhor bario phai sopaimani just joto lokorabo malai tongkha thasinga asuk tongpura ang nuhur ka haksal ni simi blake kha khamka bo mokol bunugya kai haipano bono chubanan bagai bini logi ingai bo always na tui tongo ga borok ni nukung blake chugya bini amabo krikha ga obahai lokorok ni bagai no sungma basanai sung tini tamni bagai fight khaito borok hai borok no buskang salo sung justice maranai ini sungbong bagai justice bagai sung fight kanya hisi tangi ka bubakra ni je choba bubakra je naimani obo hai sini dofa chukya rok ni bagai no sung fight kaito sung kono dino sini hano bunyya fana ni bagai ya sini dofa je sikluk jak tongmani satok jak tongmani je jengjalok lai tongmani obono kaham future ronani bagai no sini choba haisi obono sung buskang ni salo bongni nukungbai sing basanai tai tini sing kokrakha kaplaying phaimani pore bongni nogo ang nijino phainai ang niji bong nogo phaiei borokbai maisa phainai tai yes chuba phaini haisi ambage blai ke hambai tawana di takamdi hambai bini bini ma pha boro tong bini ma pha ba hai condition tong je ni loge tong nai samiya borok bini ma ama beraiphuru no sungaro ya thasa acha ka bin baba ta only operation khaja ko jai sima bis ka mo khai su hame sarbo no bisa bai ma ka thani Rebecca Devraman okay ham